It's good to be out! やめたらどうですか？ When I finish with you, they'll have to send your teeth to you in the mail. わかります。うちのおかんも年を取って怪我の回復が遅くなったっていつもぼやいてますよ。さくらさん、もしかして喧嘩売ってる？